Pa Nyasa VoiceBox, tafuna tibweretsereni kulankhula kwa Mphunzitsi Katakwe. Iwowa akunena kuti munthu wamkulu omenyera maufulu kuno kwathu Malawi, a Bon Kalindo, amene owanyadira amangoti the DC, akuti the DC adalowa chipani cha Malawi Congress Party kalekale, koma adalowa mwakachetechete. Ndiye timadikha limodzi kuti amvetsere Aphunzitsi Katakwe kuti nkhani imeneyi ayitambasule bwinobwino, ndipo akamaliza timati musangochoka, chonde mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Mundimvetsetse bwinobwino, kaviyeni kanga kakafupi, sikuti katalika iyayi, zokhuza a Bon Kalindo. A Bon Kalindo ndi a MCP, timvetsetsane pamene, chifukwa ena azidabwa kuti, "Ah, akhala bwanji a MCP?" Izitu ndi ndale zomwe timachitazi, zochita za munthu zimene zimaonetsa kuti munthuyu ndi wachipani chakuti. A Bon Kalindo adauza a DPP kuti asakalembese chisankho chimene chichi, ndipo a DPP adamveradi a Bon Kalindo. A DPP ambiri sadakalembese chifukwa choti a Bon Kalindo adapusisa anthu awo a DPP wa, chifukwa adadziwa kuti DPP kuti ibwererenso boma muzakhala nkhondo mu dziko muno. DPP si chipani chabwino kwa Malawi. Ndichifukwa a Bon Kalindo adayilowa DPP ija kukhala ngati ndi wa DPP ndikuyi kuyigawanisa, kuyizunguza mitu DPP yonse, kuyiuza kuti isakalembese, chifukwa amadziwanso kuti mu DPP mwazazana mbuli za anthu ndipo amumvera Bon Kalindoyo. Ndichifukwa a DPP sadakalembese, adamumvera Bon Kalindo. Chinthu china chimene chikuoneseratu kuti Bon Kalindo ndi munthu wa MCP, muone lero lino, siku ndi siku, ma audio amene akutulusa panopa akumanena, akumayankhula chipani cha MCP kuti chikugawa ndalama kwa anthu ovutika. MCP ikupereka ndalama kwa anthu ovutikisisa kuti anthu miyoyo yawo isinthe. Ndiye tiyeni timuyamikire Bon Kalindo pa zimene akuachitira Malawi komanso zimene akuchitichitira chipani cha MCP. Komanso Bon Kalindo akamayankhula, ngati kwa munthu wosamumvesesa akhoza kumaona ngati kuti akudana ndi MCP, koma ayi. Adakuwuzaninso ni m'mbuyomu zokhuzana Likoma Island kuti lagulisidwa, linali boza limene lija. Kumeneja kunali kuyiyankhula nkhani moyizondoza, kunali kuwauza anthu za chitukuko chachikulu chimene akuchita Achakwera kumene koko. Chimene amathandiza pamene paja chona kuti Achakwera akuyimanga Likoma, ndipo Likomayo ikuoneka ngati kuti yagulidwa ndi azungu chifukwa cha zitukuko zimene ayika Achakwera ku Likoma. Pa chimenecho ine ndithokoze kwambiri inu a Bon Kalindo. Komanso ndikuthokoza kwambiri a Bon Kalindo, adakambapo nkhani zokhuza mafuta kuti zisankho zikamawandikira mafuta akhala akusowa. Kumenejo kunali kusekelera. Anali ataziwa Bon Kalindo kuti contract imene amakambirana a boma la MCP ndi maiko akunja yogulisana mafuta, osati zomatenga ma agents, idali ili kumapeto. Ndi chifukwa lero lino nthawi zimene amanena Bon Kalindo kuti mafuta akhala akusowa, koma inu simumamvetsetsa Bon Kalindoyo, ndi nthawi ino imene mafuta ngambwingambwi pena paliponse m'Malawimo, ndipo vuto la mafuta latheratu ngati mmene lidathera vuto la magesi muno m'Malawi. Ku Malawi sitidzakhalanso ndi vuto losowa mafuta. Pa chimenecho ine ngati Mphunzitsi Katakwe ndikuthokoza a Bon Kalindo. Komanso chinthu china, ndithokoza a Bon Kalindo pa nthawi ija munkayenda maliseche, mukaonetsa kaboksa kofira, kuonetsa matako kunja chifukwa chakukhuzika ndi mchitidwe wopha malubino mu dziko muno umene ankachita a DPP. Izi ndiye zambuyo osati zapano. Ndikuthokozeni inu a Bon Kalindo, mwagwira ntchito yotamandika kwambiri inuyo a Bon Kalindo. Chinthu chomaliza chimene ndifuna ndikuthokozeni a Bon Kalindo, mwakhala mukupangisa mademo mu dziko lino la Malawi, kwatenga alomwe ku Phalombe komanso ku Mulanje, kwayendesa mu Lilongwe kuti aone zitukuko zimene apanga Achakwera pakati. Alomwe ambiri panopa azindikira, aona kuti Chakwera si mtundu wamasewera, aona zimene akuchita Achakwera ku Malawi. Achakwera akuchita zitukuko zochuluka kwambiri. Ndipo pa chimenecho inu a Bon Kalindo ndikuthokozeni kwambiri kuti alomwe azanu mudazindikirisa kuwatenga uko kwanamiza kuti tiyeni ku mademo, mukupita kokaonesa zitukuko zimene apanga Dr. Lazarus Chakwera. Pa chimenecho ndikuthokozani a Bon Kalindo. Komanso ndinayiwala, ndikuthokozani a Bon Kalindo powauza anthu zokhuzana Mombera University imene inadyedwa ndalama ndi a DPP. Pa chimenecho ine ndikukuthokozani a Bon Kalindo, zikomo kwambiri. Phunzitsi Katakwe kuyamikira Bon Kalindo pa ntchito tamandika imene akugwira ntchito dziko muno. Zikomo kwambiri.